Nyob zoo rau ib zaug dua na cov phooj ywg txhua tus, hnub no peb rov qab tuaj hlais nplej dua. Nag hmo no peb kuj sau sau nplej tag nrho lawm thiab yom, nag hmo no kuj sau sau nplej tag nrho thiab ces hnub no, nag hmo twb tias yuav muab 25 rau neb tiam sis kuv tsis tau muaj nyiaj me ib pliag mog. Hais qhov nag hmo ntiav yog no ces tag kis no kuv pw tim no kuv ho twb hlais me ntsis tim no thiab ces kuv niam lawv ntim mov tuaj ces ho mus noj tshais ces mam rov qab tuaj los hais dua. Peb lub plawv nplej plawv lej rau na, lub laib lub loj kawg. Nyob deb deb ntsia ces zoo li kuv niam hais nyob ploj loog tab sis yog koj nyob kiag ze ces zoo li nws kuj loj kawg thiab ces peb yuav rov qab tuaj hlais nplej dua na, nrog nrog peb hlais nplej ua ke dua. Hnub no rov qab muaj ib tug nraug dab, nraug dab tuaj, cas kuv yuav txawj hais lus Hmoob li. Los nraug Hmoob, tuaj nrog peb hlais nplej. Los nraug dab, dab tau kuv hais los nraug dab na. No ces peb sawv daws tuaj hlais nplej, peb no peb hlais ze tsis muaj nyom li na hnub no. Saib Hmoob hauv Vias hlais nplej. Hnub no zoo siab tus muam tus me tub, tus muam hlob tus tub ho tuaj nag hmo ces hnub no tsis pab tsis ces ho tuaj pab peb hlais nplej. Hawb nplej no ntxim zoo hlais kawg lauj, yam nws tsis tshua muaj nplooj nplooj qhuav tag lawm. Pog Lis, puas kho siab pog Lis? Tsis kho los? Tsis tau rab liag ntse. Koj rab liag mas qhav tshaj plaws, tos nco pawv, nco qab pawv xwb. Tos nco tsis nco qab pawv thiab. Ho daim liaj sab tom no ces yog kuv niam thiab yog peb tus txiv ntxawm, yog kuv txiv tus kwv kiag na. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces tuaj pauv nplej tom no. Nrog peb hlais nplej ua ke, zoo siab hnub no tej thaum peb kuj yuav hlais yuav tag thiab. Tej thaum hawb no ces peb hlais ib tam su xwb ces tag. Ces peb mus hlais ob hawb tid ces tas ces yog ob hnub xwb ces peb yuav npaj sau lawm dua lawm. Hmoob Vias hlais nplej nrawm kawg, hlais ib kab ntev ntev no. Kuv niam ces kuv niam xaiv hnoob lais ces kuv niam hlais pub tom no. Ntawm peb nplej tiag. Ntuj, tsis hnav tsho ntawd ces kuv yeej tab xav tias yog poj niam xwb. Kuv tab xav tias yog ib niag poj niam. Cov nplej twb tsis tau siav zoo thiab yog, tib si lam hlais kiag. Yog tias koj hlais koj coj mus kib mas laib kawg tib si, yog hlais muaj ziab qhuav qhuav mas coj mus ntaus ib yam ntawd ces cov txhia tsis tau qoos ces nws twb pib ua npluag nyuam qhuav pib qoos ces nws pais tas. Tej ris ntsuab no ces koj pais zoj hauv ces tseem ua kua xwb. Koj tias nas tsis noj, nas noj tshaj plaws, tab sis mas nas ntse ntse nas noj ib nplaig qhov ib nplaig qhov thiab nas tsis tau luag noj ces ib koog. Nas paub tias Kab no ces yog kuv kab ntag los? Hlais nplej no qi tshaj thaum yus lo nplej os. Dab kheem, dab kheem rov qab xav dej. Ua dab kheem ces tsis tseg saum tej tuaj nrog peb ua. Dab kheem ua dab kheem lub hom dej ces dab kheem twb tsis khoom tuaj nrog peb ua li. Ces nag hmo nrog peb sau sau nplej lawm twb ntaus, lawv maub ntaus. Tej nplej tim no mas daj tshaj plaws li thiab. Ntawm tej nplej saud ntxim zoo sib sib, zoo li nws tsis tuab. Nyob no ntsia zoo li twb yuav pom av. Pub saud, kuv hais daim tid xwb. Ua li koj cas na? Koj tsis zoo siab los? Koj paub tias ib xyoos ib zaug phem mas twb nrog peb hlais nplej tsis tau ntxoov rau heev. Kuv yuav los hlais nplej. Hlais nplej cov phooj ywg sawv daws. Cov nplej no txo siav zoo tshaj plaws, coj mus kib qab qab mov ne yom. Cov no mas tab tom zoo zoo kib os. Peb tsis tau siav li cov me peb kib. Los no peb hlais nplej ua ke hnub no. Kuv ces muab lig tais tais ntawm qhov tso, muab qhov tso ces hlais tag ces muab khuam kiag ntawm xub pwg. Hlais xub pwg. Koj cov tais ntawm qhov tso koj mam muab cov niag nplej ces qab lawm ces koj muab khuam kiag ntawm koj xub pwg xwb ces koj coj, koj twb hlais cov nplej ntawm zog ces kiag no yom. Hlais ib xyoos ntsuab ntsuab no coj mus sim saib li cas. Ntshe lwm hnub iab qhuav kuv ntshai cov niag ntsuab ntsuab no pluav pluav tsheb muab tshuab ya tas xwb. Ua kom lawv nplej ne haj yam tsis lawv nplej. Cov nplej no mas ua li twb tseem tab tom qab qab tib si, tom twg ntau ces tsheb muab cov qab qab ntau pes tas ntag. Ua nplej tab tom qab qab, coj mus zom ua mov mas thiaj tab tom qab qab. Nplej tab tom qab qab. Peb no mas zoo hais tiag tiag hawb na. Peb no tsis tshua muaj nplooj mas ntxeem tas tas hawb na. Kua mis nws qhuav nws cia li puv li ntawd ces coj mus xim kuj laib noj thiab. Yog coj mus kib ces cov uas tseem ua kua mis ntawd ces cia li qhuav lawm ces kuj laib noj thiab no ho. Ntsia ob peb hnub ces nws maj mam yaj pluav rau hauv ces ua ntam nplej ces koj coj mus ntaus ces tsheb muab tshuab ces ya tag ntam nplej. Tsheb muaj muaj zog mas cov qoo qoo lawm ces thiaj nyob xwb ho, cov ntam nplej ces pais tas li. Txhob hlais heev tsam hlais tes os. Ub, tseem ntsuab heev qhov no. Qhov no tej zaum tsis laib nplej li, qhov no yog kib mas kib tsis kib ces. No xim tsis ntsu li ho, lub no ces coj mus xim ces tsis ntsu li. Thiab es ntsuab ntsuab li no mas ziab ntev hnub. Ntsuab no mas yam tsis xuaj twb yog ziab peb hnub thawj tho. Thiab tshav qauj qauj thiab los yog tshav ho kub tawv tawv thiab mas. Pom niam tij Nom mas hlais nplej mas hlais nrov nrov mas, ib pliag mas lawv ntau tsis ntau li os. Tij Nom yog ib tug neeg ua teb ntawm tshaj plaws thiab ua hauj lwm mas ua nrov. Nyab Nom Vaj thiab es Maiv niam nkawd ces hlais nplej ib yam nkaus ntag mas. Thaum es yog tseem chim tuaj thiab ces txhob nyob ze ntawd, nyob ze ces kaus liag kaus caj dab no. Hlais heev kawg. Tab sis mas ib txhia no mas yog lawv yeej nrawm nrawm os, Ib txhia no mas yog tsis chim no maj mam ua thiab, yog chim qhov twg tuaj ces ua ces koj yeej paub hais tias txav dej caj dab tu. Cov es, cov liag koj mas zoo kaum dav tshaj cov liag koj. Zoo nkaus cov hnub nej hlais ntawd tseem daj dua cov hnub nej hlais kib os. Qhov tim tsev tid tuaj lawv xyaw mov laus lawm. Nquag kib ces kib ob yawg ntxiv, nkees kib ces kav liam. Tsis muaj dab tsi noj. Yog tsawg ces xyaw ob tais mov laus lawm. Xyoo no ab nag lawv tsis nyob tag lawm tsis muaj neeg tuaj pab peb hlais nplej lawm. Tsis muaj neeg nqis rau hauv hav liaj li. Neeg ua yim leej tseem hais tias yim leej tsis lawv pab peb, hnub twg peb ntaus ces peb hais yim leej pab peb ntaus. Cov liag hlais tsis hnov nrov kiag, ntsiag to xwb mas ntse xuv. Ntsuab kawg li na. Tej qhov no ces tab tom zoo zoo kib xwb. Qhov no mas ntsuab tiag tiag. No ces tseem yog ntav nplej nploog nplej xwb tsis tau puv kiag os. Khuv xim kawg. Tab sis mas lam muab hlais. Luag ntxhi, cas koj kho kho siab na? Mloog kwv txhiaj tsis hnov peb tham li lauj. Kho siab dhau tseem mloog kwv txhiaj thiab. Luag ntxhi tseem nyiam mloog kwv txhiaj thiab yom. Tsis muaj. Kuv thiaj hais tias tseem zoo ko, zoo ko mas tsis laib nplej li hos zoo ko na. Xiam nplej tag li, tag li na. Yog nej nquag ces ib chim muab nplawm coj mus kib ob yig ntxiv xwb. Yog li no kuv thiaj tias kom cia hnub puav. Tsis koj twb yug cov dej rog, phem rog phem twb yog cov dej yug. Kuv ho tau yug no tas kuv mam ho tau rog ces kuv mam rov qab rog dua. Li peb tuaj liaj, koj yuav dej peb haus tas li ntshe. Nim xyoo tau kuv tsis nrog nej ua liaj, nej pom kuv tuaj teb nrog nej ntshe tsawg, kuv mus luaj teb rau kuv ua. Los li cas nej tuaj nrog kuv ua teb thiab ntag. Peb, koj kam muag ib nrab nplej, kuv tsis ua teb lwm xyoo os no. Kuv muaj ib lus ib duam. Ib lus ib dua. Ib lus ib dua. Yuav tsis tau noj li, ib lus ib dua no. Kom Hmoob Mes Kas pab yuav ne. Muaj Hmoob Mes Kas yuav na. Yus khwv txaus yus lub plab lawm, lawv khwv txaus lawv lub plab, yus los yus khwv txaus yus lub plab ces kav liam lauj, phem lauj. Qhov twg av xaij lawv ces tsam ib iab lawv li, qaub qaub ib iab rau lawv li os. Tau cas yus noj li ntawd thiaj li tsis txhob teg nqi. Tso kom peb Taub no yog taub nab xoob taub yuag. Tub phem koj pom lawv twb hais ib zaj tias yus txom txom nyem pluag pluag tsis txhob mus vam mus tos luag. Twb tsis txhuav luag nuj luag nqi os mog. Yus txom txom nyem yus pluag pluag pheej mus vam mus tos luag ces luag tsis nuj nqi. Nkawd ho av nkawd. Yog sab hauv dej thiab mas. Peb yuav haus dej, haus dej ob tug nyab. Kuv hauv taub yuag, kuv hauv taub rog ko. Muaj dej rog dej yuag muaj no, phem tim npe muaj npe. Dej yuag dej rog muaj no. Qhwv npaum hub qhwv mas qhwv tswb liab liab vais vais mas qhwv npaum npeej. Zoo siab tshaj plaws hnub no peb hlais nplej tag. Peb hlais nplej tag ces peb yuav tsis laib hlais peb cov xwb, hlais tag xwb. Hnub no peb hlais nplej tag, ob hnub nej hlais nplej cog los? Tsis tas mas yus muab zog hlais nplej yom. Cov liaj ntawd kuv niam npaj ntseg kawg nkaus thiab. Sib leej txiv lawm, sib leej txiv lawm kom txawm. No ces kuv rau siab hlais nplej, kuv haus dej qab zib tag ces kuv nplej ces yuav tag no ces kuv muab yees tiag li. Ces koj tsis muaj yees thaum tshuav ntau ntau na, ces tsis no twb yuav tag koj mam muaj yees. Tam no yuav tag ces mam muaj yees hlais nplej. Mas thaum nplej hab maj tag los nplej yuav tag ces ntshe kuv tau ua siab hlais kom tas, hlais kom tas thiaj tsis lawv tuaj. Ces tshuav cov, ces tshuav nyab nram vaj nyab ntawd cov nyab cov teb ntau ntau, tshuav tub phem thiab. Yus mas muaj muaj txheeb muaj ze coob coob mas pab tus pab tus pab tus tshuav tus ces cas tu siab ces ntshe yuav tsis pab yuav pw xwb. Khoom pab ntug tsis pab, khoom tsis khoom kuj nyob. Niam nyab yom. Peb hlais peb cov ntaus tsuag tso peb yuav mus nrog nyab tau pob kws los tso. Ua tsi mam los ua. Los hlais nplej, tsis tso ntawm koj hlais koj tsis hlais nyiaj. Tsis tso. Ua yog koj me muab hlais tas ces yam tsis nyiaj lauj. Ne. Tag nrho ne, ua yog nyab tsis muab hlais tag nrho lauj. Nyab tsis ua ib lub tsho. Zoo nkauj zoo nraug tiag tiag li ntuj. Sib khwv tshaj plaws a. Los lawv ua ntawm thiab los ob lub ntsej muag dam dab yom. Wb yog niam tub xwb, niam thiab kuv ces wb yog ib lub ntsej muag ho. Koj tsis pom phem lub ntsej muag twb dam dav li koj lub. Nej cov ntsej muag ces dam dav yom. Zoo li peb mas nws yog peb cov Hmoob Thoj yom, pom los kuj yog Hmoob Thoj no. Kuv ces yoog dab laug Kheem no, kuv thiaj tsis loj siab siab li. Koj tsis siab yog dab laug Kheem os. Kuv tus tub tej nyiaj ntub. Ntawd cov phooj ywg sawv daws, hnub no hle nplej tas mas zoo siab tshaj plaws li ces sib ntsib dua, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.